arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım siz de iyisiniz. Biz çok iyiyiz. Çünkü biz Lina'nın isteği üzerine Mangala geldik. aslında benim isteğim üzerine ama hadi Lina'nın olsun. Üzerine. Biz Ömerli'ye geldik. Daha önce de geldiğimiz bir yerde burası. Evet. Şimdi ailecek burada güzel bir vakit geçirip mangal yiyeceğiz. Böyle sofra yapacağız. Sonra böyle yemek yiyeceğiz. Güzel şeyler. Dışarıda gösterme. Dışarıyı göstermesem olur. Çok güzel bir orman içinde bir alan. Normalde buraya geldiğimizde park ve kayma alanları evet. Çok fazla ama bugün yağmurlu diye. Ama köpek var orada bak. Köpek olsun aşkım. Bir de yerler çamur olduğu için çıkamayacağız. Evet. O yüzden neydi? Buranın içinin adı neydi? Adını ben de şu an bilmiyorum ama Ömer'le bir mangal anne, yeri. Telefonun kılıfı var ya. Evet. Kılıfının şeyi de aynadan kendim böyle çenem çok uzun böyle şey görüyorum. Komik görüyorum. Yedim seni. Sobanın başına gidelim. En sevdiğim şey ateş, soba, mangal. Mangal. En sevdiğim şey. Biz burada ne pişireceğiz? Biz burada kesen pişireceğiz. Evet. Biz burada kestane de pişireceğiz. Babamız bize mangal yakacak. Evet. Ve Lina tabii ki de onları yiyeceksin değil mi? Hemen pazarlık yapmaya başladı zaten. Yiyeceğim. Mangal yiyeceksin. Yiyeceğim. Çok sevdiğim şey. Sobanın üstüne koyalım. Ben köfte. Tamam sen köfte ye. Hadi şimdilik videoyu ara veriyorum. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Yağmur yağsa şöyle şıkır şıkır. Değil mi? Çamur olmuş. Kız benim şeyim nerede? Ne? Arı. Pembe arı. Merhaba Lina. Yine düştüm. Merhaba Mila. Merhaba. Ne haber? İyi. Şeffaf bir tepside. Şu an video mu çekiyor? Evet.